Al-Azkarun Nawawiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimahullahu ta'ala. Al-Azkarun Nawawiyah. Faslun, ay haza faslun. Yukrahu man'u man sa'ala billah wa tasyaffa'a bihi. Yukrahu, dimakruhkan, man'u man, menghalangi, melarang, mencegah seseorang, sa'ala, yang meminta ia, billah, atas nama Allah, wa tasyaffa'a bihi, dan minta pertolongan. Tasyaffa'a itu minta pertolongan. Minta pertolongan, minta bantuan, bihi, dengan nama Allah. Maksudnya, dalam kehidupan yang disebut manusia, manusia ini disebut makhluk sosial, makhluk yang membutuhkan kepada orang lain. Artinya, kita ini hidup saling tolong-menolong. Lalu Allah dalam bersosial, dalam kehidupan manusia ini silahkan, tapi dengan satu catatan, ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, saling bertolong-tolonglah dalam kebaikan dan ketakwaan. Di mana pun kita hidup, di mana pun kita berada, salah satu sikap kita ada wajib kita itu bersosial dengan masyarakat, caranya saling tolong-menolong. Lah, urusan kebaikan, urusan ketakwaan. Wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Janganlah kalian bertolong-tolongan atas sebuah kemaksiatan dan sebuah permusuhan. Maka inilah yang terjadi dalam kehidupan sosial kita yang disebut saling tolong-menolong. Ada orang menolong dengan pikirannya, ada orang menolongi orang lain dengan hartanya, ada orang menolongi orang lain dengan mengajari ilmunya, ada orang menolongi orang lain dengan kemampuan, kebisaan-kebisaan yang lainnya. Yang prinsipnya, hendaklah hidup kita ini di mana pun berada, ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Saling tolong-menolong atas kebaikan dan ketakwaan. Nah, namun yang namanya manusia itu beda-beda, kualitas berpikirnya berbeda, lalu cara pun berbeda. Ada orang rahmatai minta tolong lawan kita, minta bantuan apa? Umpama minta bantuan harta, tapi kasar caranya. Ada. Ada orang nang caranya lembut, ada nang caranya baik. Tuh. Nah, ada orang yang minta tolong kepada kita, apakah minta tolong sedekah, harta, atau minta tolong bantuan yang lainnya, lalu dia membawa kata-kata begini. Dia meminta, minta tolong atau meminta kepada kita billah, mengatasnamakan Allah. Datang ke rumah kita, "Si Pulan, aku minta tolong nah, billah, demi Allah nah. Aku ni kepipit hidup. Ikam tahu aja kalau selama ini aku kada pernah ke sana kemari behutang, ikam mendengar, ikam tahu, karena kita kawan, karena kita sekampung. Tapi sekali ini aku memang sangat butuh, sangat membutuhkan. Billah, dengan nama Allah, tolongi aku, hutangi aku duit sejuta." Ini kayak apa? Kalau orang minta dengan kita membawa atas nama Allah, yukrahu man'u, dilarang menegah. Satu, jangan ditagur, dilarang jangan. Nang kedua, bertegah pun jangan. Mun kawa jangan kada memberi. Kalau dia sudah minta tolong mengatasnamakan Allah, ini sangat berani. Dan dia tidak main-main, artinya inya handak berhutang duit kepada kita dan mengatasnamakan Allah, mun kawa jangan kada dihutangi. Mun kawa, makruh, bukan haram lah, makruh kada menghutangi. Mun dipadahkan haram, kada kawa. Makruh, kada bagus kada dihutangi, ini kasihan banget. Nah, kalau tu kada mampu sepenuhnya, bepadah ai, "Si Pulan, aku sebenarnya ingin menolongi, memberi dengan apa yang engkau inginkan, tetapi aku kada mampu sejuta, aku mampunya 200, 500 ribu aja. Nah, ini gin syukur, alhamdulillah." Nah, itu kita. Ini orang salah lah. Orang nang meminta kepada kita, minta ini, minta itu, mengatasnamakan Allah, makruh bertegah. Makruh menghalangi, makruh bertegah kada memberi. Nang kedua, wa tasyaffa'a bihi, wa tasyaffa'a bihi, dan makruh kada menolongi orang nang minta tolongi atas nama Allah. Datang orang ke rumah kita, "Si Pulan, tolongi aku nah demi Allah. Demi Allah, tolongi aku nah. Aku sekarang ini keadaannya begini, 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 begini. Tolongi." "Napa nang kutolongi?" "Aku malam ini kada kawa guring di rumah. Rumahku napa? Rumahku miris kehujanan. Aku minta tolong, kawalah aku umpat guring di rumah nini nah 2-3 hari, karena selama memperbaiki rumah itu." Lah, tolongi, tolongi. Makruh kalau kita kada menolongi, makruh. Kada mun haram lah. Tolongi. Kenapa? Dia mengatasnamakan Allah. Berarti dia sangat butuh. Lah, artinya apa? Kita bisa melihat orang nang meminta mengatasnamakan Allah, orang nang minta tolong mengatasnamakan Allah, kita lihat, kita telah, oh, ternyata benar ini kada main-main. Dia mengatasnamakan Allah, ini bila kita kawa, tolongi. Tolong. Oh, ini orang main-main mengatasnamakan Allah, kada usah. Makanya tinggal melihat, ini orang benarkah mengatasnamakan Allah atau hanya sekadar membawa nama? Ini nang hati-hati. Tidak boleh Allah diulah alat, Allah diulah alat untuk menipu orang lain, untuk membebani orang lain, untuk menguras atau mengambil harta orang lain, itu tidak boleh. Nah, termasuk nang sekarang ini menjadi masalah dan secara hukum kada boleh, kada boleh. Orang mengatasnamakan zuriat, mengatasnamakan kuitan atas nama zuriat wali, lalu mempereteli harta orang, kada boleh. Ikam jar kada menolongi aku, pakatulahan kena lawan datuku. Ini namanya menjual-jual, bahasa kita, menjual-jual Allah Ta'ala, menjual-jual Nabi, menjual-jual keturunan atas nama wali, tapi demi untuk kepentingan dirinya, demi untuk mengambil harta orang lain, memuruti harta orang, jangan. Terus kalau ada yang begini, jangan dibari, kada usah. Kalau ketulahan ya Allah sendiri, Nabi sendiri melarang. Maulah ketulahan. Kalau umpama kina rahmat ai, orang datang ke rumah lalu mengatasnamakan datu. Cerita, cerita mengatasnamakan Datu Kalambayan. Karena aku ni zuriat Datu Kalambayan ini, ini, ini. Tolongi pang, aku handak behutang. Behutang berapa? 10 juta. Dan ini orang sudah terkenal, bukan behutang, kada bayar. Biar kawa orang, jangan. Jangan. Ini namanya orang menjual kedatuan, tapi dengan cara jalan yang tidak benar. Tidak benar. Orang masalah keluarga, masalah nasab, mau nasab nang mulia, nasab apapun mulia, itu bukan untuk dibanggakan, bukan untuk dijual, bukan untuk menyombongkan diri, tapi kata Nabi, "Litasila arhamakum." Hanya untuk memperkuat, mempererat, memperkukuh tali kekeluargaan, bukan untuk menjual, bukan untuk membanggakan diri, bukan untuk bersombong-sombong, tidak. Lah, inya banyak rawat ai. Inya kada nang semacam kada banyak, banyak kam, banyak. Lah, banyak. Atas nama siapa? Jangan menjual-jual, apalagi ini menjual nama Allah Ta'ala, menjual nama Nabi, menjual nama orang wali demi untuk kepentingan hawa nafsunya berupa harta dan sebagainya, itu dilarang, tidak boleh. Siapapun. Tapi kalau orang minta tolong lawan kita, mengatasnamakan Allah, dan dia benar butuh pertolongan, benar dia butuh pertolongan, dia mengatasnamakan Allah. Kalau kada kaya ini, orang kada nolongi. Dia benar membutuhkan pertolongan. Lamun kita kawa menolongi, tulungi. Tulungi. Makruh kada nolongi. Orang meminta lawan kita, minta duit, mengatasnamakan Allah, tapi benar dia membutuhkan itu. Bukan kepentingan nafsu. Benar dia untuk kebutuhan, bila itu tidak diberikan, dia akan sengsara. Maka sikap kita makruh, makruh kada memberi. Nah, mana dalilnya? Dalilnya. Dalilnya. Rawaina fi Sunani Abi Daud. Kami riwayatkan di dalam Sunan Abi Daud. Wan Nasa'i, di dalam Sunan Nasa'i. Bi asanida sahihatin, dengan sanad-sanadnya yang sahih. An Ibni Umar radhiyallahu anhu, dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, qala, Abdullah bin Umar berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Nabi bersabda, "Man ista'adza billah," kata Rasulullah, siapa yang minta perlindungan, perlindungan hukum kah, perlindungan, pokoknya bila orang minta perlindungan dari kejahatan musuh, dari kecelakaan, dari apa, billah, mengatasnamakan Allah, fa'a'izuhu, maka kata Rasulullah, lindungilah dia. Lindungilah dia. Kalau memang dia butuh perlindungan dan tidak hasil perlindungan itu kecuali dia mengatasnamakan Allah, lindungi. Lindungi. Wa man sa'ala billah, orang yang minta, minta pemberian. Datang ke rumah, minta, minta napa? Macam-macam. Minta tu kan macam-macam. Minta duit bisa, minta sorban bisa. Nah, itu. Nya ada jar urang tadi kan. Karena aku pengalaman mau tadi ke rumah ni macam-macam, ada nang bujur urang antik jua manusia ni. Tapi tetap ai kubari ni. Ulun minta sorban guru pian, guru lah, nang mana pian pakai tarus, jaku iya. Ambil lah, nah, gojok nah, jawan ni sorbannya buruk sudah. Nang minta nang pakai kalo. Nang dipakai tarus tu berarti buruk. Jadi pakai tarus tu kan sampai buruk aja nih. Nggih, kada apa jar, nang asal pian pakai aja tarus. Nah, itu. Macam-macam aja ikam, Rahmat ai. Macam-macam aja, Rahmat. Orang minta, ngarannya minta. Bermacam-macam cara orang meminta supaya dapat. Nah, sekarang orang ini minta billah, mengatasnamakan Allah, artinya bujur-bujur, bukan mengatasnamakan untuk Allah dengan menipu, bukan mengatasnamakan Allah handak hawa nafsu, kada. Memang dia meminta butuh. Contoh, contoh aja, Rahmat ai, nah. Kita contoh, ikam, Rahmat ai, anak di rumah sakit. Anak di rumah sakit. Nah, butuh biaya berapa? 5 juta. Duit kadada. Adanya hagan belanja aja, ada ai hagan belanja setengah juta. Lalu kemana aku ini, jar Rahmat? Minta duit, aku behutang kada kawa jua ini bayar, baik aku minta aja sudah. Nah, iya kada? Baik bapadah minta aja. Tapi bapikir-pikir, nang ngaran minta ni kan Rahmat bisa aja maitung-itung. Kupintai, ujar Rahmat, handak kupintai Umar, sama aja balangnya nini, jar. Kada jadi lawan Umar, mikir Rahmat ni. Ujar Rahmat, kudatangi Upik aja sudah ni, Upik ini pina baduit, sugih. Sugih jadi bus. Bus apa tadi? Barang iya kalo, Pik. Asal bus aja kan, bus gabin aja lah, kada apa-apa. Baduit. Nah, datanglah Rahmat ke rumah Upik. Picik bel, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ah, Rahmat, masuk." Nah, napa ti Rahmat? Pik, Pik, Pik. Ni kawan bagai tahu, tapi kada bakat kawan ni. Kawan, kawan sekolah. Ya Allah. Napa ti, Pik? Anu, anu, Pik ai, anakku masuk rumah sakit, anakku masuk rumah sakit, kebetulan biaya baubatnya 5 juta. Aku ikam bahutang lawan ikam, kada kawa bayar jua kok. Kemana aku bayari jua? Jadi aku ni bapadah minta aja. Billah lah, demi Allah lah. Aku kada duit nang kujual kadada, barang kadada nang kujual. Makanya aku bahutang gin kada handak. Kanapa kupikir kada kawa bayar jua aku bahutang. Mana tadi? Demi Allah lah. Atas nama Allah, Pik ai. Aku minta aja. Kaya apa ikam, Pik? Ujar Rasulullah, bila orang minta mengatasnamakan Allah, fa'atuhu, bari. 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 Bari aja. Nah, Pik, nah, Rahmat, lah. Kulabihi, Rahmat, ini ikam 5 juta ini hagan ongkos haja kalo. Nah, ini kutambahi 500 ribu, nyaman ikam kena minum-minum apa, belanja lawan anak bini apa, tarima kasih, Pik lah. Senang banar. Aturan gini. Tapi ingatakan, orang minta atas nama Allah memang kebutuhan. Nang sekarang ini ada penyimpangan. Nah, ini nang hati-hati. Penyimpangan lewat media sosial, kisahnya minta bantuan ini nah, anak si Pulan garing, kasian banget, batumor, baapa, ini rekeningnya banyak nang mengirim, tipunya wara. Ada. Ada kada? Ada, Rahmat ai. Macam-macam kam urang minta ni atas nama macam-macam. Ya kalo, atas nama langgar, atas nama masjid, atas nama perkumpulan, atas nama ini. Nah, sampai nang dijual itu turunan padatuan gitu dijual. Ya kan? Atas nama padatuan dijual. Maka maancam aja pulang, jangan ikam. Jangan. Ikam jar kada membantu aku, ikam sengsara gini hidup. Nini nani si surang ni tahu lah, turunan nang kalima Datu Kalambayan, dia menjual nasab. Itu ngarannya bejual. Kasihan Datu Kalambayan, sidin gin sarik banar. Sidin gin sarik. Hanya sekedar mengambil harta orang lain, bukan kebutuhan, bukan kebutuhan. Tapi handak mencari kenyamanan. Hawa nafsu, mun nang kaya ini kada usah dibari. Usah dibari. Banyak kada? Maatasnamakan langgar. Nah, minta maatasnamakan langgar. Aur ngini ja taruh. Ada. Ada nang maatasnamakan masjid, ada nang maatasnamakan pesantren. Ada, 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 ada nang maatasnamakan yatim, maatasnamakan ini. Nah, hati-hati ja. Hati-hati ja. Bila orang, kata Rasulullah, minta mengatasnamakan Allah dan benar-benar mengatasnamakan Allah, dia karena membutuhkan, fa'atuhu, beri, kata Nabi. Beri. Beri. Jika mampu. Haram ya kada memberi? Kada mun haram, makruh. Wa man da'akum. Jadi bahasanya jangan ketulahan, kadada, malah Allah benci. Itu Allah benci. Wa man da'akum fa ajibhu. Orang nang maundang, menyaru, menyaru lah ngarannya, menyarui, maundang kalian, maundang napa? Haulan kah? Selamatan kah? Pengantinan kah? Nikahan kah? Acara akikahan? Fa ajibhu, perkenankan olehmu akan dia. Turuni. Hakun ai, ada hari-hari ada, ayo, da'akum ya Allah. Nah, ayo, ini yang ditunggu pundukan da'akum ini nih. Ayo aja pundukan, aku nih makruh aku menjawab. Dasar bujur ya Allah, orang mengundang kita, menyarui kita, datangi. Hukumnya apa? Makruh kalau kada datangi. Berarti sunat kada? Sunat ya datangi. Kewajiban sebagai manusia wajib. Wa man sana'a ilaikum ma'rufan, orang yang berbuat baik, orang yang berbuat kepada kalian akan kebaikan. Napa kebaikannya? Contoh, memberi kulak. Ma'ruf ngarannya, tetangga memberi kita kulak, fakafi'uhu, balas akan dia. Kan? Balas jar Nabi. Orang matari kita kulak lah, pakai napa? Pakai panci. Maunjuk jangan panci kusung. Wah, terlalu banget deh. Mangkok nah, semangkok nah, orang matari kita, matari tetangga, matari mangkok, semangkok isinya kolak, wah nyaman banget eh. Langsung menurun nih, lain pisang amas tuh. Pisang amas sudah jago. Ada nyaman jua di kolak, ya Allah, rahmat lah. Pisang menurun, nang nurun nyamannya ai. Lalu handak maatar rantangnya ini nih, jangan rantang kusung. Fakafi'uhu, kata Nabi, balas akan dia. Balasnya barang ini anu bubur kacang kah isinya, membalas jua artinya. Mun kawa, paham lah, kada mun wajib, mun kawa balas isi bubur kacang, bulikakan. Amun kadada pang, handak ai jar membalas jua, jangan bubur kacang aku jar, baanu kah, kulak badurian kah, kubalas ai munnya ada. Nah, فإن لم تجدوا ما تكافئونه, kata Rasulullah, jika kalian tidak mendapatkan sesuatu untuk membalas kebaikan mereka, فادعوا له, maka doakanlah oleh kalian, له, baginya. Handak kaina membalas maatar rantang ni maisii kulak durian. Ya kalo? Tapi kadada, jangan kulak durian banar. Hah? Membalas nih, bahasa kita gombili bejarang ini tu kada kawa. Orang barangkali bujur dibalas gombili bejarang, syukur jua dibalas orang. Aduh, jua. Wah, ngitu jar kita kada usah kosong lagi nani menyambat, nah, mun kaitu ngalih dah. Dah, ujar Nabi, balas mun kawa. Jar napakah dibalas bila kada kawa kulak, ya tadi gumbili bejarang kah asal mamak. Iya kalo, mun gumbili bejarang karas. Dah, umma ya Allah, hapuknya gumbili bejarang. Nah, nyaman jua orang, nah, tarima kasih banyak. Uma jurang nih pas banget jar nih. Uma gumbili bejarang mamak banget, dihantam lawan gula habang mana belumbuk. Uma cacap gula habang belumbuk kepadasan ti pang. Nyaman kada ya? Kita kan dong aja lagi. Nah, nyata padas tuh. Lah, itulah. Nah, balas, jika memang kada kawa jua, nah, ujar Rasulullah, kada kawa, فادعوا له, doakan barang. Kaya apa? Nah, doakan lawan Allah Ta'ala. Tapi ingatakan doa ni inya tahu maka am. حتى تروا, sehingga mereka tu melihat, أنكم قد كافأتموه, bahwa kalian sungguh membalas mereka. Kaya apa caranya? Bulikakan rantang ni nah. Cil, cil. Ini pondokan mana? Kada kawa membalas kalo pondokan. Zaman aku mondok dulu lah, kaya itu dulu, paksa ai. Kena mana inya nang ngaran pondokan kan inya bagus pang rumah ingin pondok. Ni mbak tambusan kena. Nang, nang, ambil jar. Mantap berdoa, nang, nang, ambil, nak kulak ni dia tadi. Besambutan di sebelah jar. Lain nang rumah betul lah. Nah, mun ini ni bulik piring aja ni. Kasihan ni. Bulik piring aja tu. Ada kawan aja, terima kasih banyak. Aturan isi ini nih, isi. Ujar Nabi, bila kada kawa membalas, doakan barang. Nah, iya kaya ini. Cil, terima kasih banyak. Mudahan pian sihat dan panjang umur, luas rajaki nang melimpah, kaya raya. Amin. Senang kada sidin? Senang aku jar. Kada, han, nyaman kada? Nyaman. Gitu. Ni kada dibari urang baanu rahmat ai. Barantang, rantangnya kada bulih. Ya Allah, dia pak membalas kada, mendoakan kada, rantangnya pulang kan dibulikakan. Bah kacau ini. Nah, kada kaya itu, Nabi malajari kada gitu. Balas bila kada, doakan, tapi mendoakannya inya tahu supaya hatinya senang, merasa terbalas. Doa kabul kada kabul itu urusan Allah Ta'ala. Ya kada? Nah, minimal Nabi mengajarkan saat kita menyerahkan itu, nah, cil, mangkuknya apa? Terima kasih banyak, جزاكم الله خير الجزاء. Nah, perlu itu tuh, jar. Tasarah aja pian paham kada paham gitu. Intinya ulun kada kawa membalas kebaikan pian, mudah-mudahan Allah nang membalasakan kebaikan pian. Amin. Senang kada? Senang. Habis. Kemudian faslun, ay hadza faslun, al asyharu annahu yukrahu ay yuqala atalallahu baqa'aka ila akhirih, wallahu a'lam bissawab. Nggih, situ aja dulu.